Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh consignment tracking kina kuribo, ATM laga hoile bi, PAN card laga hoile bi, aro parcel post office te aha, nohoile post office te send kura laga hoile bi, aro tate post office te aha hoile bi, etu khan sob toh parcel laga, aro ATM laga, PAN card laga, ki ki laga hoile bi tate etu consignment toh, etu consignment number toh kina track kuribo, aro etu saman toh kot jaga te punchi na ase, aro etia tate pra kiman date te deliver kuribole ase, etu khan sob toh kina check kuribo, etu consignment track kura laga opor te apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Etu karne ama khan ekelog sabo. Google te consignment tracking kurina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurise koile toh tate India Post tracking kurina enika interface dekhai dibo. Etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te Department of Post, Government of India koina enika post office laga symbol di kena official portal enika interface dekhai dibo. Aro niche te saise koile toh yate toh hoile toh consignment apni ke mobile te aha message toh hoile yate fill kuribo. Yate fill kura toh hoile ATM ke apply kura hoile bi aro saman ki order kurile bi nohoile etu parcel laga number khan etu khan sob toh yate apni ke phone te aha toh hoile yate apni likhibo de. Ena likhina niche te captcha code toh same to same yate fill kuribo. Ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te yate toh hoile toh book kura laga, dispatch kura laga, in transit kura laga, aro out of deliver kura, aro delivery kura. Etu khan sob toh yate detail dekhai dibo. Aro apni khan yate sa time te sob green hoi kena bi dekhai dibo. Etu toh hoile already eta toh deliver kuri dia ase. Hoile bi kunba half green te aro kunba toh dark grey te ena dikhi koile toh etu out of deliver hua nai aro deliver bi hua nai. Hoile bi etia tak toh hoile book ase, book kura laga ase, dispatch laga ase aro in transit te ase. Etu stage te punchi na ase aro etu hisab te apni khan ke dekhai di ase. Aro niche te saise koile yate toh hoile toh age te dekhai dia nishina consignment number bi yate thakibo aro book kura, dispatch kura, transit kura aro out for deliver aro deliver kurina etu sob toh green dikhai dibo. Etu meaning toh hoile already etia toh deliver kuri dia laga dikhai dia ase. Aro age te kunba out for deliver aro deliver enika dark grey te thaka toh hoile etu out for delivery napuncha aro deliver napuncha laga etu dikhai dia laga ase. Aro next te ki ase ama khan aro sabo. Yate toh sabi aro book ase aro tate deliver ase. Step by step sai na ja time te routing step ase. Routing step te toh hoile etia item tu receive hoi kena ase aro tate item aro pathai dia laga apni khan ke etu symbol bi dekhai di ase. Tate toh hoile sob toh list down kurina pabo, kunu jaga te punchise, kiman date te deliver hobole laga ase, etu sob toh thakibo. Hoile bi apni khan ke example hisab te half hi dekhai di kena ase. Aro next te saise koile toh yate toh koa nishina item receive ase aro invoice te bi ase. Aro last te toh hoile ki ase koile item deliver to that person aro etu jaga te ena koina sob toh yate detail para ama khan dikhibo pari ase. Aji apni khan ke etu dekhai dia meaning toh hoile toh kunba toh hoile message te toh ahe, phone te toh hoile bi etu delivery toh ketia hobole laga ase etu consignment number para nijor laga ATM hoile bi, PAN card hoile bi, nohoile alag parcel khan hoile bi, post office te patha laga hoile bi, aro ahibole laga etu kina khan saman bi, etu khan sob toh message te ahe. Etu apni ke etu number ID thakise koile nijor Google te consignment tracking kuribo pare. Kotha kotha etia ketia ahibo najane, eneka bi thake kunba toh. Aro etia toh apni consignment number loi kena etu tracking kurise koile toh utu din te ahibole ase etu saman toh, nohoile PAN card toh, nohoile ki kobo ATM toh utu din te ahibole ase koina apuni order kura saman toh sob toh post office te utu din te ahibole ase koina apuni rukhi thakibo pare, nohoile tate office te visit kuribo pare. Etu karne nijor laga etu consignment number thakise koile etu track kurina janibo pare koina kunba najana khan toh olop idea pai thakibo koina akha kuri ase. Apni khan ke etu kineka consignment toh tracking kuribo, Etu la opor te etu short pra video banai di ase. Kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.